Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Departemen Teknik Mesin Industri. Di sini saya bersama rekan-rekan saya akan menjelaskan produk kami, yaitu Automatic Separator Mesin untuk menyortir biji ale. Oke, saya akan menjelaskan sedikit tentang apa itu biji ale, kecambah ale, dan sayur ale. Biji ale merupakan buah dari pohon kelampis yang sudah melalui pengupasan kulit ale. Biji ale akan diproses dan akan disemai dan nantinya akan menjadi kecambah ale. Kecambah ale yang sudah melalui proses penyemaian akan diolah menjadi sayur ale yang dapat kita ketemukan di sayur lodeh, pecel, dan lalapan. Sayur ale sendiri atau kecambah ale sendiri memiliki cita rasa yang khas seperti petai dan jengkol. Nah, di sini kami menemukan suatu masalah, yaitu cara untuk memilah biji ale yang telah berkembang dan belum berkembang itu masih menggunakan cara tradisional dengan menggunakan jaring untuk memilah biji yang berkembang dan yang belum berkembang itu. Akhirnya kami mencoba mencari solusi terkait permasalahan yang ada. Jadi dengan adanya mesin pemilah biji ale ini, yaitu produk kami, dapat mempersingkat waktu dan meningkatkan produktivitas dari petani ale sendiri dalam mengolah produk dari biji ale hingga ke kecambah ale menjadi lebih efektif dan efisien. Sehingga dengan adanya alat ini mampu meningkatkan kesejahteraan dari petani ale itu sendiri. Tentang produk yang akan kita buat, di sini kita merancang sebuah alat atau mesin untuk pemisah biji ale. Produk yang akan kita gunakan ini menggunakan rotary system dan yang akan mempercepat serta mempermudah kinerja penyortiran biji ale dari yang cara manual menjadi yang lebih efektif dan efisien. Di dalam produk kita juga daya yang digunakan juga tidak terlalu besar, sehingga kos biaya yang dikeluarkan juga tidak terlalu besar dan tenaga yang dikeluarkan lebih sedikit. Target marketing kami untuk penjualan alat tersebut ada dan tersebar di beberapa wilayah Indonesia, yaitu Semarang, Tuban, Bojonegoro, Jombang, Banyuwangi, dan NTT. Jadi ini merupakan simple business model dari kami. Untuk value proposition-nya sendiri itu merupakan alat yang dapat mempermudah dalam proses pemisahan biji ale sendiri. Untuk key activity sendiri dari kami itu kerjasama dengan pemilik bengkel manufaktur, yaitu untuk pembuatan dari alat ini sendiri, kemudian kerjasama dengan pemilik produsen bahan untuk pembuatan alat, dan ketiga ada marketing, preparation, dan cek. Kemudian ada key matrix, yaitu ada jumlah UMKM ale yang sudah memakai alat, yaitu yang sudah tidak manual, kemudian jumlah profit yang dapat diterima oleh UMKM ale itu sendiri, kemudian ada jumlah followers dari sosial media kami. Untuk key partner sendiri juga ada bengkel manufacturing, produsen bahan-bahan dari alat itu sendiri, ada pelaku produksi ale, dan juga teknisi. Untuk customer relationship, kami mencoba untuk membuat grup WhatsApp yang di dalamnya berisi pelaku-pelaku dari produksi ale. Kemudian kita juga mencoba untuk memberikan free biaya pengecekan atau maintenance selama 1 tahun alat itu digunakan.
Dan juga kami menyediakan customer service 24 jam. Untuk channel sendiri, kami menargetkan ketua UMKM, kemudian melalui sosial media, website, dan juga seperti property organizer atau pameran-pameran. Untuk customer segmennya yaitu UMKM alih di seluruh Indonesia. Kemudian untuk cost structure, kami mengalokasikannya ke customer acquisition cost-nya, kemudian promosi, dan juga maintenance spare part, biaya untuk maintenance spare part itu sendiri. Dan yang terakhir ada revenue streams, yaitu kerjasama dengan penyedia layanan marketing. Jadi di sini market strategi kita akan memasarkan produk kita di sebuah event manufacturing Indonesia. Oke, di sini saya akan menjelaskan tim member dari kita. Di sini saya Ahmad Robi selaku Director Production. Di sini saya bertanggung jawab atas produksi mesin pemisah biji ale ini. Ya, dan di sini saya Rafli Alfi Ghaffar sebagai Public Relation and Marketing. Tugas saya di sini untuk mencari pembudidaya biji ale dan memasarkan alat yang kami buat kepada pembudidaya biji ale. Perkenalkan, saya Rizky Yuda Wimandara. Di sini saya sebagai desainer, yaitu desainer untuk alat atau produk kami. Selanjutnya saya akan menjelaskan funding status dan rencana pendanaan. Di sini kita sudah menganggarkan biaya apa saja yang akan kita keluarkan untuk berjalannya produksi yang akan kita jalankan. Yang pertama, pengeluaran yang kita anggarkan yaitu gaji pegawai. Di sini kita menganggarkan 30 juta. Yang kedua ada produksi. Di sini kita menganggarkan 150 juta. Yang ketiga ada riset, kita menganggarkan 20 juta. Dan yang keempat ada biaya lain-lain. Biaya lain-lain ini kita menganggarkan untuk akomodasi dan marketing sebesar 100 juta. Dengan jumlah untuk pengeluaran seluruhnya yaitu 300 juta. Oke, sekian dari kami. Terima kasih. Jangan lupa like and subscribe YouTube kami.